Assalamu alaikum. Ndo moja na mze watru Mwiba Kabako, ancien ministre wa éducation, ex-gouverneur harumwa shisiwa sha Mwali, aripve maoneo yahe harumwa imaendeleo yaliyo leo harumwa shisiwa, harumwa intsi kamili, ngero publikiao wana Mwibaka. Watukufu wa Komori, mlio ndani, mlio na mwandze, waringaliao na warivulishia wakati unu, na mdjo muringalie, murivulishie wakati ujao, salama na amani dju lanyu. Tsitsashiwa na wa maranya wa Komori, mawatwaniya, tsaho daula haki, walio ndani na mwandze, wanipa message, nipveyo wana watru mawatwaniya, ma journaliste wa Komori walio ndani, walio na mwandze wajao. Message iyo tsitsani pvaleyo rabu janvier 2025. Tsihambilwa be tsiharaya. Waja wanambia tsihale pvanu tsiharaya. Wanambia ngena une semaine tsikubali. Ode maranya wontsi. Rawalio harumwa Komori moni, rawalio mwandze rabu Dar es Salaam, hata La Réunion, hata Sénégal, hata Farantsa, hata harumwa dunia yontsi. Mana ndini nakana haraya. Tsiharaya hauka ndrongoo zo wazifanya wao, kakabidi wandru maudo wazifanya hauka mba wajitekeleza, amba wao mawatwaniya wa mbwana watsaha daula haki. Sha tsifikiri hata leo tsirongoa nga mpvele hurumwa wandru, mana tsisubutu, na tsika hurumwa, mana tsishindi utika na traverser pont ya Surat, mehesu siku ya kiyama. Na utumaini ba labda, ndrongoo zitsashiwa zo mkunisha. Haina mna zarongola pvapvo, ngamdjitekelezo mbali tsena, mana wengi kwasi ndjuwa zi promotion zangu pia wengi nao, Mwenyezi Mungu awatamani. Tsirongola wao tsika ministre, tsika gouverneur, be wajao tsika tsipara tsika commissaire aux affaires sociales, wakati wa i zi commissariat, tsika conseil d'État, wakati wa bwana Colonel Azali, be, wasidika dema ali wahe Mwali, ama waranda tarapara 2016, andisa hila zahe zinu rimtrawa pour toujours. Wasi de rarenga indépendance unilatérale. Rarenga indépendance, hata upara leo, wandru raka mwa indépendance wengine hao pia kwasi. Ngamweshele wanne de rabaki. De wami naka ministre wa Mwali, Said Ali Youssouf, ministre wa Ndzuani, Youssouf Said, ministre wa Maore. Wao ngeri namo, harika na mze watru, Abdallah Halifa, ancien président de l'Assemblée. Iyo de ndrongoo ke hirongolwa mbapvi, de wasi, duwali wa au amma ngwafikiri amba labda rifu karisi. Singeri namo. Pvapvo, kabla upveleha message ya wangu, ye ma journaliste, wana watru, mawatwaniya, wa mbwana, wa Komori na, walio Komori na walio mwandze, tsipvendze rabuzi nipvelehe mhono wa tanga, harumwa zi famille. Sa Mwenyezi Mungu awafirilie, wawaswili harumwa i Jannatul Firdaus ya Rabbal Alamin. Na walio lopitali, Mwenyezi Mungu ajalie wapare shikali wapvone, waje waritoleze hadisi ya Rabbal Alamin. Waja unga mdungio pvapvo ni profite. Hali dzina la wa Mwali, jahili, mhono wa tanga nukopvele, hali dzina la Mwali na wami binafsi wajao. Na dzina langu binafsi, tsipvendze nimpveshele marahaba bwana Désiré, hauka amdjibu he namna lazimu, mwana adzalwa Mwali ahirwa Saidi, aenshio Bandar Salama, amdjibu haina namna lazimu. Wa Mwali mpveshele marahaba Désiré. Rudi ngwamshukuru yao. Ngwammiao tsena, ake avocat wao, baanda mdjibu Saidi, awadjibu na wana wajo wazalwa Mwali kao kwalaho ya pvapvo, na upala bure. Na umwambia Désiré kamba, wa Mwali kwasiri ya wadjibu, be kwasidjuwa heli wa wadjibu, ha heli yao na Mwali. Apvo asaidiye wa djamazi wa Mwali, adongo djibu wandru mauri de wao. Haina namna za nazitekeleza, tsivolwa message na wa maranya ya Komori, walio ndani na walio mwendze, nipve ma journaliste watru, wa Antonia, walio ndani na mwendze wadjau. Wanambia nihambiye ma journaliste watru ya ukana ndrongo zidjiriu harimwa ze réseaux, kasi wadjibia. Kasi wadjibia uka, nisipozi mwana nguvu, nizegeza zi mwana nyuma. Irudi ngo taradudi. Maranya ngwana taradudi, haime ndrongo zera. Maana, wandru wazirongoa kwa stahiki. Maana wadzitekeleza wandru wa mbwana, donc kabidi wafanye ndrongo marudi. Wafanye udje, kwa mfano. Mauri wasi, antu watru de Dar es Salaam, muna zilani, irwani yo gashi mahala. Erdja ridjipanga ngendo rawane nao. Djipanga rilawa, djuzi na armée yatru rilawa, hata ridjo para Mtwara, ribudjushiana ngirwa na wasi na wasi. Izo de zidjiriu harimwa ze réseaux. Wale mana ma flèche, wana mwana wonao. Kasi saidia zi mwana no marume izo. Mfano wa pvili, rilawa ngendo rawane na Marekani leo, toujours ngeri waniao hindru. Marekani yo puissance, nku, wasi wandru ma faible, beri para ngodjo risaidie. Mfarantsa la volonté ngodjo risaidie. Mfarantsa ye, waye, antu yatru, eti mwandzani watru hata hata. Walengeledza, watoa porte-avions yao, watoa drone zao, watoa armes zao, na zibunduki zao. Beri djari, wahara yamba, msidje mwarisaidia. Mana mwarenge ya Maore yatru. Tsi de namna yo. Leo kasi question ya Maore. Wala kasi question ya wani ya Mazamba au kutoka yontsi. Leo, mndru adjudja hata he Maore yo, de daula ya haki djudja he pvapvo ni kando wala. Uguli wanu leo rike moja, riwane na antu watru. Haizo. Wanambia, nimwambieni, maranya wa Komori. Kamba rabude leo, wadjo pvendza. Nango amini wamba tso idjiri, za ikamba za mira zipviri. Mlishe zimwana za mirani. Mlishe zimwana za midjini. Mlishe zimwana za siasa mbali na mbali. Mlishe zituhuma. Mlishe wonezi ardhi. Rike moja. Risikane mkono kwa mkono. Rimreme adui ya mtsimba pale. Basi neka adui ya isala wa. Utsoha ya daula ya haki. Ndrongo izo pia tso régler. Kila mwendza haki yahe atsopara. Kila rina nayi atsodjidjuwa wakati uwo. Be leo isike amba ino akari mwa sirikali ya Azali, kartsikentsi na waye. Ino afanya djau, kartsikentsi na waye. Kila kubali udjafanya mbwana, de waye. Nadje. Haumalidza, tsipvendze, nihambiye tsena wananyangu wa Ndzuwani. Wabauhe tuna ta 2029. Na 2029, kapvatsi tournante. Wonyo warongoa warongoa clair, wakamba ngwambudzao, sharanshao. Février, watowe tournante. Za pvili, wasikara d'ici 2029, matoni wa Komori. Matoni wa Komori wafanya contrat 2016, 2021, 2026. Paulo kanara sika giri ya 2029. Ikao amba iyo idzalishana na i constitution ya 2018 ikao sontsi de rayiharaya. Isikitishao, wanyatru ma juriste, ma cadre, ma otwania, ma journaliste, ikao ngwahimao na usubutu na utekeleza tournante ya 2029, na wao waharaya i constitution ya 2018. Haizo, ngerihirao, amarasa, wananyatru wa Ndzuwani, ngeritsanganye na wananyasi wa Ngazidja, ritsahe tournante ya 2026. Na ikari ipara risa, ritsokentsi table ronde wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani. Watsopariana shauri, ritsokiliana, dju izo zitsofanya, mana wasi karitsama, si wanu watsambalia, ngaritsaho umoja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.